Y desde cu AVP a drenta gobierno a traha riba un inbreidingsplan. Esaki ta encera cu tur tereno cu por tin kavel y cu ta den un zona di vivienda, gobierno lo atende cu nan debidamente. Actualmente e idea ta pa mira mas di cerca tur situacion di tereno. Lo mester duna mas espacio pa construi cas unda cu por. Por ehempel, bo ta den Oranjestad y tin terenonan cu ta disponibel of un hende tinere den huur pa cria of pa planta. Nos ta bay over e ora ey pa evalua e tereno ey pa intrekking di e huur pa kavel esaki pa vivienda. Dus nos yama un inbreidingsplan. Prome cu bo bay over na terenonan nobo pafo di e kernnan unda cu tin casnan caba, Oranjestad, San Nicolas, Santa Cruz, Paradera, tur e kernnan ey, woonkernnan nos yama nan. Nos a hasi inbreiding durante añanan. Esei a kondusí ku nos a duna basta hende tereno, pero e demanda pa vivienda ta grandi. E ta riba 10,000 hende ta warando tereno, esei ke men ku sierto momento bo inbreidingsplan ta kaba i ora bo tin ku bai na uitbreiding, ora bo tin ku bai pafó di e kernnan ei i buska kiko ta e posibilidatnan ku tin. E lei di Ruimtelijke Ordeningsplan, ROP, ta ordená un maneho di tereno na Aruba. Asina tin un struktura teritorial manera mester ta. Plan ta wòrdu traha pa 10 aña, anto si bo bisa ku tur loke ta pafó di e kernnan ei ta groengebied òf natuurgebied, e ora ei bo posibilidatnan di krese no t'ei. Naturalmente bo tin ku konservá i buska e balans entre naturalesa ku bo tin ku spar pa e futuro generashonnan, pero bo mester krea espasio si pa hendenan ku ta wardando tereno pa traha kas. Dus den e dos nei nos ta i nos a pidi dip huntu ku Kadaster, huntu ku DW, konforme e tweede periodo di Mike Eman dos ku nos ke yega na 4000 hende haya un tereno pa traha nan kas den e kuatro añanan ei. Un trabou grandi a kuminsá e ora ei pa identifiká kua ta e terenonan ku ta kai konforme ROP ku bo por kavel ainda. Enton den esei bo ta haya hopi huurgrondennan di hendenan ku a haya esaki algun tempu pa traha, pa planta òf pa kria di bestia ku no ta wòrdu usá. E ora ei dip ta bai over na trek in esakinan i ta kavel nan pa vivienda. Si tin un famia ku tin un huurgrond pa hopi aña, enton e ora ei beleid ta ku bo ta papia ku e famia ei i bisa tende bo no ta usando e tereno, Esaki ta e rapòrt ku a wòrdu trahá. Nos ta willing, nos ta trèk in e tereno, pero nos ta willing pa duna ora e kavelnan ta wòrdu midí. Abo komo esun ku tabata tin hür, bo famia òf un hende ku ta di parti di bo famia ku ta wardando un tereno pa kas, nan lo haya un òf dos plòt. Esei ta e maneho. Na otro banda, bo ta bisa ku nos tin un maneho tambe pa stimulá plantashon, stimulá kria i peska. Esei ki men ku e minister di labor, Oduber, ta pushando duru pa esaki sosodé. Ke men, komo ta buska e balansenan? Nos ta mira tambe ku tin hopi hende ku tin huurgrondennan 80,000, 60,000 meter kuadrá i awendia ku e teknologia nobo nos no mester di tantu tereno asina ei. Tur tereno di plantashon ku ta grandi dimas, gobièrnu lo hasi un evaluashon pa tuma nan bèk i repartí esaki bèk den mas posibilidat. Huurgrond pa planta pa kria bestia, trèk nan in i kavel nan. Ke men, ban bisa si bo tin un tereno di 80,000, bo por kavel e den ocho pida di 10,000. Ke men e doño ku tine, si e ta hasiendo ainda e aktividat, lo haya un pida bèk i e resto ta bai pa otro hendenan ku kier bai den industria ei di kria i peska. Ke men bo ta den un win-win situation unda bo tereno ta wòrdu utilisá optimal i mas hende ta haya oportunidat di planta i bo ta haya terenonan nobo ku bo por duna hende pa traha kas. Ke men nos ta den e proseso ei, nos tin un par di mil tereno identifiká den e momentonan aki. Awor aki nan ku begroting pasa, nos ta bai wak kuantu ruimte nos tin den nos begroting pa kuminsá habri kaminda i pa midi pa hendenan por haya tereno pa konstruí kas. Ke men den e próksimo lunanan nos lo bai identifiká i intensivá dunamentu di tereno. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E maneho pa duna espasio na mas hende pa por haña un tereno. Tin un lista halto di personanan ku ta warda pa tereno sin por keda kla, siendo ku tin otronan ku tin tereno èkstra grandi pa plantashon. Gobièrnu huntu ku su ekspertonan lo hasi un evaluashon di tur e terenonan i lo tuma medidanan nesesario si esaki tin mester.